Ore entoki naisho enyamali naa iyie ake amu iyiolo ajo entoki nikioro. Nikitotona apa nikintayu osotua nikiramat ene kutosha. Iyiolo ajo ore eton itu aitashe te bunge naata iyie te Nairobi. Naaliki ajoki kayieu naitashe te bunge. Naatiakari nimiyieu naitashe amu mayieu taata nikiara mbung'aki eton eitu alo anya gharama. Nikijoki maibung shomo ntasho. Tabia mbaya. Ore enkae, amu kayieu taata naomonu ajo emikintoki airukoo naa tenaa kairukeyie iltung'anak nemaireki ele kile esiai musa amu kintoyio ake nkolong'i are uni. Ore enkae, ara nanu ole Azimio. Naa kara ole Azimio aiteru te Raila Amolo Odinga. Kake kaata enkanyit ole Tunai. Mheshimiwa ntawuo ai atiaka apa neton aa kaajoki naa kajo entipik isimui teneing'oru senate omairoro. Teneing'oru senate oirorieki amu mara torrono teyie amu keeta enikintaasa nemaarikino aikata. Naa tenaa ketii oshi oltung'ani ojo eton ormang'ati ole Leng'osa le Tunai, oyie kintaituo apa osotua nemetii ormorua likiponu ainosaki. Kingeroko doi entito naipotieki. Naa kitiaka ayau enkarna amu kaigeroki. Ore nkolong'i naata mbaa naata te ground, meeta enkata nikinturrayie, paajo kalo sinanu ailotu ele shonashoi oolayiok enkop. Ore dii enapa olong kitii NASA, natiaka Raila olamerikai oota kura alang ole Musuni, naajo ole Ketamol. Neeku ore kulo tung'anak likisujita tenakata naa ilapa likiarita. Kaajoki karibu tijing'a enkiwanja maisur nanu kake atii nanu murengo taata ele tung'ani oji Ole Kentare tentiaraki Ore atii ine wueji, ore apa kulo tung'anak likimba naa ninche taata likisujita. Kaajoki ng'oru kura tijing'a atua iltung'anak pookin nimintoki ajo maisho fulani kura amu tenaa kolino olorika Tenkai naa itum ake. Mheshimiwa Gavana, atoning'o irkuti payiani ajo otii Uhuru netii olaki payian ojo kewon olikaja olikaja nemeeta aikata enataasa ole Lewues. Kayieu najoki taata iltung'anak le Suswa Ward, ore orkasi pookin le Narok County neitu aikata meetae budget ole Tunai e gavana neetae ene MCA. Budget oshi nabo kiimie naa kejo ele Tunai entipik ena toki wena wena. Ketii akili netii enkiroroto ai ole Tunai ena sipitali peesheti nikitabolo orbaribara le Range ole Noo Subulia nikitabolo oloim olosho lai le Kalayiolo Mayala. Eeta irbaribarani waare oong'or najo ng'ole kayieu naaliki. Etii apa orbaribara likitabolo kutoka duka moja olotu apa enkang e bishop Ole ina kanisa neitabaikini ake enaribo eitu eendelea naalo kilomita saba. Kaomon ake ore ilo baribara amu etaasaki nusu neitu eidipi, kayieu ake aomon ajoki nchoo eidipi mpaka nelotu.